Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 24 tarík Me 2025, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surki. Mog bagir mone hoó de endilla torika loi cúru goijjé Arkanot. Saudi Arobottún modot diyé WFPr hátot Rohingyar fuaindólla. Mondu elahat massái aiyédde Rohingya tin zonoré gereftari goijjé Mog bage. Bangladecót asé dé Rohingyar fuaindór horotal, Arkanor cánti. Malaysiar ziyólhánat asé dé Rohingyaré zoldittú zoldi eri dibolla aros goijjé kemor Rohingyaye. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondur uttore doine mazor hissát asé dé Rohingya musolmanor fara ókkolor mazé noya torika loiyóre gáñthi wegera gorá cúru goijjé dé yiánoré Arkanor report mozin zana giyé. Mog bagittún mone hoó de endilla torika loiyóre Mog bagiye gáñthi ókkol gorá cúru goijjé dé yiánor mazé Rohingyar górbari ókkol luksán ói zargói dé yiánoddó Rohingyar gas gusálaiyo luksán gorí féladde. Yiánoreyó Arkanor report mozin zana giyé dé yiánoddó kessú farar mazé Rohingyaré farattú nelai diyóre begór banai Mog ókkolóre zaga der, ar kessú farar mazé Rohingya ókkolóre ocántit banaiyóre fara ókkolót gáñthi ókkol banédde. Yiánoreyó Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddó noya torika loi din din Rohingyar zaga cómbot ókkolóre Mog bagi ókkolór torofóttún luksán gorí hári loi féladde. Yiánoddó ar kessú Rohingya ókkolóre farattún nelai diyóre Mog bagittún zendilla mone hoó é torika loi ham ókkol gorí aiyéddeyó asé. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Saudi Arabiyar hókumotor torofóttún WFPr hañsé Rohingyar fuaindólla házur ókkol diyé dé yiánoré Saudi Arobor King Salman Humanitarian Aid and Relief Centeror torofóttún elan gorí aiccé dé yiánoddó Bacán cóorotoddó Kos Bazarot asé dé 2.5 lak foijjonto eskuilla fuain ókkolólla bóliyóre hízur ókkol diyóre giyé dé yiánoré Saudi Arobor hókumotor torofóttún elan gorí aiccé dé yiánoddó Rohingyar gura fuain zendin 18 bosóror nise asé, endilla fuain ókkol zetará taalim cíkkata gorér, itarálla bóli Saudi Arobor hókumotor torofóttún modot gorí giyé dé yiánoreyó WFPr torofóttún elan gorí aiccé dé yiánoddó bout kem ókkolor mazé eskuilla fuain ókkolólla bóliyóre hízur ókkol diyé dé yiánoreyó WFPr torofóttún elan gorí aiccé dé yiánoddó zaror mazé gura fuain ókkol asé, ítara eskul cíkkata gorí zadde óile fottí ekzone fai zaibou hoiyóre WFPr torofóttún elan gorí aiccé dé yiánoddó Saudi Arabiyar hókumotor torofóttún hár thaimor mazé Rohingyalla modot gorí zaibou dé yiánoreyó elan goijjé. Yián óiye dé BSS WFP report. Arkanor Mondur uttore Caulaka zendán asé yiánor Rohingya masáiyoré tin zon wafes aiyédde thaimor mazé Mog bagir torofóttún Mer 20 taríkor raitor thaimor mazé gereftari gorí aiccé dé yiánoré Mondu elahattún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddó 28 bosór umor óiye dé Sóiyod Husénoddó 31 bosór umor óiye dé Sóiyod Ulladdó aró ekzonó asé dé yiánoreyó Mondu elahattún becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddó ítara masáiyoré wafes nizor góror mazé férot aiyédde thaimor mazé Mog bagi ókkolór torofóttún taráre gereftari gorí aiccé dé yiánoddó taráre nemre sóor mazé nigiyói dé yiánoreyó Mondu elahattún becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddó Arkanot asé dé Rohingya ókkolóre kulat tulí zarer salanot saledde yiánolla bóliyóre Arkanor Rohingya ókkol becá perecanit asé. Yián óiye dé Mondu report. Bangladec Kos Bazar Rohingya refugir kemot asé dé Rohingyar student lóti cúru goríyoré Rohingyar elómdar ar fottí uggúa báiyain ókkol lamiyóre nizor koumoré Arkanor mazé jenosaid zulúm gorí aiyédde yiánolla bóliyóre hórtal gorí aiccé dé yiánoddó benar ókkol dóriyóre fottíggúa Rohingyalla bóli perecani zahér gorí aiccé dé yiánoddó Arkan raijjot Mogor torfóttún hátiyar dóijje. goijjé dé dhái Mog bagi ókkolé Rohingya ókkolóre jenosaid zulum ókkol gorí aiyér dé iín zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla bóliyóre student fuain ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dó sóiyi bisar Arkanor mazé dahá nozadde yíanolla bóliyóre din din Rohingya ókkolóre Arkan sára banaibólla bóli Mog bagiye kucíc gorí aiyér dé iín zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla bóliyóre UN, OIC, ICC, ICJ, Amerika, UK aró organizationor hañsé yó Rohingyar student ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dó Arkanot eto torikar zulum ókkol ói aiyér dé dec duniyaiye nomati táikke dé yíanolla Rohingya ókkol becá perecanit asé dé yíanoré yó kemot asé dé student fuain ókkolé becá beci perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor dó Arkanor mazé hókdar hókumot boniyóre Rohingyare cánti di zaibolla bóliyóre Rohingyar student mastor ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanor hál haliyot dinottú dine becá perecanit lasat foóñse dé íbar mazé Rohingya ókkol begór boni zargói dé yíanoré yó kemor student ar teacher ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanor Rohingya ókkol din din Bangladecót foóñser gái dé ítarallá yó becá perecani zahér gorí aiccé dé yíanor dó Mog bagi ókkolé zetará zulum ókkol gorí aiyér ítararé ekcán loonnan becá zoruri dé yíanor dó 2017, 2016 mazé military torfóttun Rohingyar uore jenosaid goijjé dé ítararé yó ekcán loi zaibolla bóliyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé camp student teacher report. Malaysiar ziyolhánar mazé becá beci Rohingya musolman ókkol bondók banai asé dé ítararé zoldittú zoldi eri dibolla bóliyóre kemot asé dé Rohingyar foribar ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Becá beci Rohingya ókkol zanoré basaibólla bóliyóre Malaysia zai sára loiyé dé Rohingya ókkolóre Malaysiar hókumotor torfóttun bondók banai raikké dé ítararé UN card ó nodiyóre aijjó foijjonto eri nodedde yíanolla bóliyóre tarár foribar ókkol kemot asé dé ítarar dó, Indiyat asé dé ítarar dó, Arkanot asé dé ítara Malaysiar hókumotor hañsé elan gorí aiyér dé zoldittú zoldi eri de félo. Rohingya ókkol dukkót así, zoldittú zoldi eri donnan becá zoruri óiyoré yó foribar ókkolór torfóttun Malaysiar hókumot Anuwar Ibrahimor hañsé elan gorí aiccé dé yíanor dó lamba thaim foijjonto Malaysiar hókumote Rohingyare sára di raikké dé yíanolla yó cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanor dó zetará Rohingya ókkol ziyolhánat bondók asé ítararé zoldittú zoldi eri dibolla bóli becá perecanir sáte foribar ókkolór torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor dó aró kissú Rohingyar lidar ektivist ókkolór torfóttun ó Malaysiar hókumotor hañsé elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Rohingya Malaysia report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.